tinoksanwi. Yang mulai honot tangan mengurang kita sebagai seorang itu hatta. Dia tangan dari tangan begini, kita baca ke semarang tangan di mata. Dengan kasatin anak nanggung tangan itu raja. Alani di menurutnya Rio. Roh kami raja kami. Yang manuhai udah dia sederhana. Manuhai di hitam angkat Tuhan pengorasan. Dan mulanya dia nak kota. Nanti mamut kapan kemasari itu. Lima orang kami raja. Gabe mah memang baru gabe. Nami raja menulang. Nau 500 memang baru. Di mana nyarion roh sepangalan boh di bait wata. Asanggiat nabok roh atas serukna di ulat air seruk dan merasnya roh kita. Di soro roh kami. Nabuan pagul sepangano song pamuhay di ulat tak dia bisa darion. Alani raja kami buha menelingkat di itaw serukna. 5 tuh. Tabu mo lima dia nak kota kami menjalu kasus-kasus waktu masalah kono. Otik susah dia no pasal tanya raja kami. Lasma roh raja. Titi masih kau gulang-gulang untuk pengarahuk nak, terus songot pe, si pangalan mau pasatan itu aja. Kalau mau pasat tepas wasuna, tuhan kama tu kita selalu. Iya mandi. Dalam kamu berbuat dalam. Horas di harap ada kami nak horas makna peso masih jalan anak itu. Mau lihat Pak di Hamuna, dengan tutur sebagai sebagai dulu, sebagai sebagai perbedaan dulu. Hatan itu tutur don abratan. Mau lihat Pak di Naro Hamuna, persatuan akan nauli dari Tuhan. Kalau mengalap baru Hamuna mana dari nami, melalui dari baru Hamuna, anak Hamuna jadi jalanan, mengauli rohana. Dia mari tangan nami, bulan nyari on dengan negawi mai, dengan masa rumah tua, marah merbut pakun dapat dari bata, jalan si buat tua di sana. Dengan masuk rohan nami, tangan nami, macam dari bata, asal orang tani dulu nami. Ika itu, na tidur di rohando, nalo hello. Asa tidus terding, tidus kamatanmu, selama karut rumah tanggam, siuri ajar mahu, jalan siuri pula. Jalan toko pasangan di Surani, jalan si betua mahu di keluarga Misegian. Naik beberapa itu, bah asa unehan rumah dapat toko, jangan dari bani malah saudara dan keluarga. Soalnya beda tu dah, tu mah, dah. Iya, dalam ada kalau seperti itu dia lamu nak. Sudah. Kami seperti itu dia. Sama ni raja kami. Ada yang macam horas. Kami uhera do turun kami nam sergal mau di. Kami raja kami. Lebih dari kali. Mau jalo kami nak kena sombong. Kami te kamar pasar tu kanauli tu boru do tuhera nani. Alani pasar. Umma Neke sadio, tentara sobat tadi bata, agak perdagangan murah, seluruh kamuna dapotan warna cio tu taruhan dapotan perdagangan rumah. Dengan mamu maulot tadi juga sedario, bukan perkaudia tu penggajian perhorasa sudah nusbah tu pakainya tadi bata. Asal orang masuk dengan tuai. Jadi kita coba kurang-kurang pengarau na tuh soalnya kenal besarkan anak tadi bata memang gue bahas Sunda. Mana itu? Di mana? Oh ya, terus kajar mah. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku.
Sekian lamanya ku berdoa, menunggu, menanti, nanti janjimu Tuhan. Terima kasih ku ucapkan padamu atas setia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa, menunggu, menanti, nanti janjimu Tuhan. Tulang rusuk yang aku nantikan, Kini ku dapat mendampingimu. tulang rusuk yang aku nantikan, Kini ku telah jadi penolongmu. kita berdua menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu. Kita berdua menjadi satu, melayani Tuhan. Mau lihat mali Tuhan di pasak nasarohanami dua rupamu di bagasan manuguk niarion ala di bakil laukan dari Tuhan dengan di basam naku jalohami boy dengan ulaun nami di nama muhai ulaun nami di bagasan sadarion di nama terus nitahi ima para anak marga siagiat doho marga semenulang nuaing pada Tuhan di bagasan tikyon naing borhak mahamil Tuhan mahudurhon anak guru ni huriyam marang berenami doho ini berenami na bos doro anami ni Tuhan asa juluan nilakkan nami di bagas akahi pasong satu bagas joromi di nama jalo pasukan super doa saribeo ima ibe berenami doho berenami di bagas tikjon alanya di Tuhan tu perdosa na gulang Tuhan marupoko asa jumul sesaho maka dosa nami asong terapa aka pasukan nan senom di Tuhani jalo matang yang nami di bagasan keluar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus nama sekop bani amin Amin. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa, menunggu, menanti, nanti janjimu Tuhan. Tulang rusuk yang aku nantikan, Kini ku dapat mendampingimu. tulang rusuk yang aku nantikan, Kini ku telah jadi penolongmu. kita berdua menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu. Kita berdua menjadi satu,
Ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi korbanian, natu palangit dohot tanoon. Amen. Beta hamuma ita indehon Jahuma, ita ulun pun mapartano batuan di hatu wauta, ita dakoton matujulo di bohina marhite puji-pujian, ita ulun pun maibana marhite hite ente. Ali Tuhan di mata amanamina di Banua Ginjang, hodo na mengaturhon pardongan saripi uni, di dahodo dongan namion si Martin Stefanus Siagian, doho si Santa Novita Manulang, namar sangkap neng marbagas, jalan arudo nasida mangido pasu-pasu, atau saya tatap manasida di bagasan asini roham. Pasu-pasu jalan ramuti manasida marhite-hite pangkahulungin, rajai manasida marhite-hite tundi porbadia, asa mamuka jalan marujuk di bagasan dame pardongan saribion nasida. Tagihon mata yang namion alani asi dohot holong ni roham. Amin. Ima mangaramuti hati-hati dohot pikiran munan di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Horas manita salud na mangina. Kurang kuguna alam idalani nun wai namar puta-puta. Salinari mah pasahat tuhita amangina. Horas manita salud na. Olo-olo bicara pengantin mah. Wida maju semangat namanya Lucy. Horas mali si Martin doho di si Santa. Urang kugun Salinar horas mali si Martin doho di si Santa. Urang kubegi suara si Santa ala di lipstikon donai daroha so darpala pertatnya nanti horas mali si Martin doho di si Santa. Si Martin doho di si Santa imalah umupuhali nasida nanay marsangkap nay marlunga saripi ima siyan puda saplono ayat siya rohani jolma marsangkap dalanna alay jahubado patut tulangkana puda saplono ayat siya salinari mahujahatu hita saluhu namagina rohani jolma marsangkap dalanna alay jahubado patut tulangkana ima sahana dihita saluna dia manami inanami nang dicalon pengantin na pumudison ino dahi nunga ditanyo kamuhatan ini bata jaho jolma marsangkap dalan na ala jaho balu iya patut kusudena ino dahi Martin doho di si Santa ngabigyan nilik tayo ang unang mardongan. Satu tahun, iya. Kurang lebih 1 tahun, nunggu masih tanda si Martin doh si Santa. Jadi nunggu dibagi dohamu tu debata asa di pasal debata iman sakap ni rohamu na naik pardongan saripe. Nunggu hidupkan di podai
rohani jolma marsangkap dalanna ala jamu balu batu tulangkana. Jadi dinunga di mata sakka muna idung baik boy di patupa sadarion. Sugari dan marsangkap di mata ima di sakka muna naik mardongan saribe mungkin dan boy songono. Kinarong pamantangan songono. Alay boy lo di patupa dengan saluna sikop di bahit di mata. Marhai bason ima na tua muna boy Rusian jam binotahe boy Rusian kan di 10 tahun takiru hamadam lah musya Tuhani manang lam di paconok kamu makana di doktu hita 2 halun boy dimuji di bataha porsyota alani ima di si Martin dohok di si Santa manang ahabe namasa di paru matanggal muna las roha manang arsak ni roha be satia mah Tuhan. Satu matahun nanti bidok si Martin Pardongan nasida atau ida jo Martin si Santa berejo bagat doi mana bagat coba berek salinan bayang kon jo ibana marumur on sonari berumur sedia tahi ho Santa 25 berejo Martin si Santa on sonari umur 25 bayang kon joy bana marumur 60 tahun berejo bayang kong madang sungon ibe kulit na yan no dan sungon ibe warna umuna berejo ibana Martin bayang kon ibana marumur 60 tahun cinta do biho ano tu ibana badan mo do ina itu kan sahinari mo cok dibagi di mana? Doon dibagi kita na pumudison. Bereng ibana. Baru umur 60 tahun. Kalau do peruham tu ibana no. Pagi pempo ida Santa. Bereng tu sinarnya. Ganteng do ibana? Ganteng berjuro. Bereng do ibana. Bayar kon joy bana kan sumoni begat tengnan no. Bayar kon joy bana marumur 70 tahun. Ngini belang lengkap be. Bayar kon joy. Kalau no pero hamanat tibana. Pero ida pada muda hidup Tuhan. Iyo. Anu tu rumah tangga hamuda 2. 1 tahun do be pardungan muda tak bukan do be kelebihan do kekurangan si Martin. Santa dan bukan dobe kelebihan doh kelemahan ni si Santa Martin rumah tangga hamun-hamun 2 gitu disima ungkap saluguna kelebihan dan kelemahan pasangan masing-masing alai songon dia Martin ho melengkapi kekurangan ni si Santa songon dia ho Santa melengkapi kekurangan ni si Martin kelemahanna disima kekuatan ini timbul mau saling melengkapi tidak saling menyalahkan. Itu serupa dong. Alana Martin Santa 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tanggal masih romantis nah itu tanya manginan. Alai boy do hamunan tuan sanggup pernikahan 10 tahun, pernikahan 15 tahun masih tetap romantis di dalam Tuhan. Itu tahi kita majola manginan. Lapung mudison. Akan rumah tangga kurang lebih 10 tahun tu jam. Molo songon dia do suara tatahe maama para dupun ina molo disuruh tahe on ngapa rumah tangga 10 tahun tu jam. Songon dia do tahe na dari suara ta. Sarupa do be coba do ta rima kita yang usia magina. Sarupa do suara ta ditiki mardongan doho nomor rumah tangga 1 2 tahun. Sarupa mantap molo songoni mantap ala ditinti tau dilewat mata sada 2 tolu yanakon suara di si Santa naking songoni malempuna mudah-mudahan malempu satu iya dungan dia pihon di mata tolu 2 5 yanakon ngakaluar di suara iya asa sudah dia natong yanakon na songko mana dina
inang di mute banjo tes manis ngopi dah ngelu jauh ada bentar merah mata mau ngelu jauh nah buat sendiri ada mau tanam baru bangun nah itu tahu ima alani ima di si Martin dohok di si Santa jatuh cinta nina kapan Denis muda ala di berengko si Santa bagak saunari ala di berengko si Martin Gantek saunari membangun cinta yang sangat sulit. So dia membangun cinta setiap hari, membangun cinta. Lapatan na ikon boyo holong rohata tu pendamping ni hidup tak. So dia pe masa di baru rumah tangga ni. Ai ido dipanggil Tuhan siap kita. Mata ni bata. Jauh baru batu tu sude akana sinan kami rohata. Dai marsak kapita batu pausol, dai marsak kapita batu pausol, alai molodang di oloi de batatan terjadi, alai molununga jadi jadi masalah. Alani ima di simarti po di Santa, so dia bi anon di bangku rumah tangga umpuna. Dungan di jalohamu pasu-pasu nasihat Tuhan ni marhite na posona. So dia bisa kapunan di bangku rumah tangga umpuna. Cumolo pasaha tu de bata. Asa de batana pasau tot sabuna. Dilumati no si Santa. Itu di Santa. Los keu mamu mah tadi bukani. Dan kui manang aha pila masa di bangku rumah tangga umpuna las ni roha manang hapo ni roha bi ikut tetap setia di bangku rumah tangga ima soal hata di bata dan jadi sirah ia sosiri lagi hamatia. Dota yang menginap kalau las ni roha dota yang suku baik kita menginap ala kita nak kulisun rata-rata bangku rumah tangga. Mau di bangku rumah tangga dota yang menginap kalau las ni roha itu nama masa di bangku rumah tangga ni ikon dua halon ikon di bolus do. Jo dia ponesme bibel probe guru dia pe di bolus do na dua halon. Ima las ni roha do arsak ni roha. Ada sortia mahamu Martin do Santa Mangalobi na dua halon. Las ni roha do arsak ni roha on. Dan kolan sian hala arsak ni roha diuji de bata hamu Santa. Sian las ni roha mau ni de bata. Ditahi rohamuna donoaing naik marbagas pelaidang tamahalan Kristen marbagas songon nasutu manda di bata atau tak yoho kamu macolo hatani di bata tarimo turugu ni marunga saripio ni halak Kristen jadi itu pada mata macol main tumiru rupana ditiruhon di mata lahu manumpak ibana bahwa luhuk guru-guru nasida ditompah dung ditompa di bata colmai hidop ibana dan dengan sasada bawai pucung ubahin mani ibana sada buru-buru pangrupi di ibana bahin akukna alesian bulanai dope di hatotok panai bawa doho buru-buru nasida di bahin alani ita di pon di bawa do amana doho inana patotot pon dirina tu niolina Nagari sada daging do nasida na duay asadada dua binasida tung sada daging do akum ni di dong Tuhan Yesus galum na baulakon na nyolina ya soalan ni na marmainan na pangalakum do ibana pangalakum do nang na membuat nasirangin atau na pinadungum ni debata dan jadi sirangan ni jolma songonondo di dong debata tu bawa hamu angka bawa haholongi hamu apar di utamuna besongon Kristus nama kaholongi muriai jalan nama kalihun dirina humokopsa unang murung kamu dompang nasida ikon marruha hamu mandongani nasida sangat pahit kamu nasida songon dongan panian di hambuluan nasora sudah dungi songonondo di dong hatani di batan tuak keburu-buru dioloi angka marumpuan ma bawana songon panguluina di Tuhan ai bawa itu ulu ni parpi hutana songon Kristus ulu ni guriai ikon bontor porman toman mardungan halang pohon dohot hademahon miton di parangi ni buru-burui imana arga di jolo ni mata do di jolo ni jolma
atau somon akan ang parangikon hata ni di mata maham sumulukon paras ruhaun dohot habasaron dohot haserepon ni roha maham marsi paune-unean mahamu dohot masia-sia saluhuk ritik ni roha muruk rimas panunggahiyon dohot panisahiyon daw may siyakam alay gijang ni saluk nai masih hahulungan maham ay hinur rahu-rahu ni nasundenggan dungi dami nasiyan di mata ima mga rajay di bagasan rohamna jala saluhur na binahim muna marhite-hite hata manang pambahena tontong may marhite-hite kuwar ni Tuhan Yesus asa iba na mga rajay roham muna nuhut ulaw muna atong nunga di begihamo hata ni mata taringo turuhut ni partunga saripeon na manukun maaw nuayin jumulo diho Alibangoli si Martin Stefanus Yagian olo doho makajong-jongkon di jolo ni di mata nauboto sa luhud doho di jolo ni akadungan na kumudison na di pangidoroham do si Santa no kita manulang na niririmon gabi dongam musaripe olo doho makahulungi ibana siyan nasa roham doho magulahun siyan nasa gogo uhud maparangi na badia rap dohot ibana na ulo doho mangunjuan ju dohot hagalion na tuk surah humurang parangina jalan asotu bapa ulah mu manang tadi konom mu ibana pai madisirang hamatian hamu sogut molo nang sadaro ham mangului salu nai dogma ulo namanukun mahau dohot diho ale inang Santa no pita manulang niriring ni si Martin Stefanus Yagianon bahedongan na saripe na ulo doho makajong-jongkon di jolo ni di mata na umboto sa luhut doho di jolo ni dongan na pumudison na di pangidoroham do si Martin Stefanus Yagianon gabi sinondong mo ulo doho makahulong ibana siyan na sa roham doho marpangalahon na turik maradongkon ibana doho maparagi na badia pabuhalang Kristen ho jalan asotu pamahilolo ko manang taning konom mo ibana pay manisirak hamatian ham sugut molo nang sadaro ham manguloy sa lunay dogma odo manulang on matitin kanda kolok utuho Martin Stefanus Yagian on macincin tanda balok putuho di mata doang nama puan kata na Tuhan na pinadong di mata dan jadi siramu ni John amin. Dipasuk-pasuk jalan diramu di Tuhan di mata sundakun Tuhan di mata buginan diramu jalan asimam kanana dilupakun Tuhan di mata buginan jalan di pasar memadamena dukun di munadi amin. Pajong siung sadari pedi tongan
doho ali Jehovah nunga pola kudok sai rado taku do angka hatani. Saya mambas ni roha maho saliling di ngolum rap dokok jolma. Nah hina holongamu saliling ari-ari ni ngolum nagali. Nah dilepon ni debata tu holi siang ganon. Sando ganu pahamu masih holongi paru dibutan nabi. Sowan diri nasan diri. Alai dihabiari paru kuani mambawana. Ajari mana sidang marpanen dangion sumen na posom si Josuai namando alai anggo aku do dongaku saja ikon jaku badu puluhan nama. Pasu-pasu mali Tuhan nang agak-sita-sita di anak dohok guru ni Uriamu asa berharga bion nasida di anak dohok guru tujoluan hipang sejalan mengumu di natama di ulau si galopade. Ali Jehovah kodo Tuhan nami mualina sang pasu-pasu pardagi menang partok dion pe. Pasu-pasu maha bisalukuna keluarga paranak nang parguru nang ro bisalukun nami otang nasida. Saya tupahi maulau nami sahak ro di nama maruju. Ko mahu pasanga pahami. Dinasa kulmit di ngolunami. Mari hite-hite Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mula mahamu di bagasan dami jalo semua pasu-pasu nasihat Tuhan di mata. Di pasu-pasu jala diramu di Tuhan di mata. Disondang buat Tuhan de bata mabohina tuho jala asih marohana minyak. Didopak buat Tuhan de bata mabohina tuho. Jala dipasor madami na tudontin. Amin. Horas madita saluna manginang.
Bravo, Bebudo. Asal pertama raja kami sendiri tapi itu benar menurut tubuhmu. Hura-hura kami raja ini pom. Romahan raja kami. Itu benar menurut tubuhmu. Kau sundur pada hula-hula kami dan dia bakar raja ini manulah. Coba kami sendiri. Memberita Laksani malihina Laksani malihina Dihita nama anak-anak ini para mimpi jadi banget.